kú ìkàlẹ̀ nílé lóko ní ẹ̀yìn odi káàkiri àgbáyé níbikíbi tí ẹ bá ti ń wò wá lónìí. Àánú Ọlọ́run ọba kò ní fi wá sílẹ̀ tẹ̀yà tọmọ tẹbí tará. Ojú tí ẹ fi ń wò wá ojú náà ò ní fọ́, etí tí ẹ fi ń gbọ́ wá etí náà ò ní di. Ìbànújẹ́ ó kéré ó tóbi kò ní jẹ́ pín èmi àti yín. Porogodo ayé kò ní lù fún wa jó o. Àárí náà àárí lò, àárí jẹ àárí mu. Eléyìí tí a mú wá fún wa lónìí ni oògùn ẹni tí nǹkan bá ń rìn nínú ara ẹ̀. A ti ṣe prógrámù yẹn tẹ́lẹ̀. Àwọn fans wọ́n tún wá ní àwọn fẹ́ Yorùbá ẹ̀. Ó dà pé èdè elédè ni a fi ṣe tẹ́lẹ̀, tá mọ̀ sí èdè Gẹ̀ẹ́sì. Àwọn aláwọn fẹ́ ti Yorùbá ẹ̀. Torí ẹ̀ mo fi ní kí n tún mú wá sórí àtẹ́gùn lénìí. Ẹni tí nǹkan bá ń rìn nínú ara ẹ̀, yálà ọfà ni tàbí kìí ṣe ọfà. Torí ńgbà míì ẹ̀yin ará Èkó, àwọn ará Èkó wọ́n ń pè ní ọfà. Àwa lọ́dọ̀ tiwa à ń pè ní àṣàsí. Àtàṣàsí àtọfà ìkan náà ni. Kódà ẹlòmíì gan kìí ṣe ọfà, kó jẹ́ pé àrùn nínú ara ni. Yóò kàn máa di pé nǹkan rìn kúlúkúlú káàkiri gbogbo ara òun. Kòkòrò burúkú yẹn tó bá wà ní ara, nǹkan tí a máa ṣe òun náà ní eléyìí tí a mú wá yìí. Yálà àrùn ni tàbí ọfà nínú ara, nǹkan tí a máa ṣe òun náà ní eléyìí. Kí la máa lọ wá? Bàrà tó jẹ́ ojúlówó, èyí tó korò ní o. Bàrà fún ẹni tí nǹkan bá rìn nínú ara ẹ̀. Bóyá a kàn rí pé àlejò kan wọnú ara wa, ó wá rìn káàkiri. Bá mi lọ wá bàrà. Ẹ ti rí bàrà àti èso bomubomu. Bàrà àti èso bomubomu. A wá gé bàrà yìí, a gé kéékèèké. Láti gé kéékèèké, nígbà tá a bá ti gé kéékèèké yìí, a wá kó sínú apẹ jóògùn àti èso bomubomu àti odidi atare kan pẹ̀lú òbú òtóyọ̀. Mo dúpẹ́ lọ́wọ́ ẹ̀yin tí ẹ̀ ń fún wa ní ẹ̀bùn lọ́lọ́kan òjọ̀kan, ẹ ṣé o. Ẹ̀yin tí ẹ̀ ń fún wa ní data airtime, ẹ ṣé a dúpẹ́ o. Kódà ẹ̀yin tẹ́ tún kírẹ́dìtì àkáǹtì mi, ẹ ṣé mo dúpẹ́ o. Àpò sásámùrà kìí gbẹ, àníwá owó tì. Ẹni tí ó bá ní arthritis, oògùn arthritis òun náà ni ẹ̀ ń wò yìí, tí a máa fi pa ara. Pẹ̀lú ògo Ọlọ́run, yóò fi wá sílẹ̀. Bákan náà, ẹni tó bá nífẹ̀ẹ́ sí àwọn àgbo wa, àgbo ẹni tó ń tọ́jú ni, àbẹ́ni tí ò rí tọ̀tọ̀ rárá, àbí àgbo alẹ́ tí a mọ̀ sí kòbákòbá. Níbikíbi tẹ́ bá wà, àgbo yóò tẹ̀ yín lọ́wọ́. A ní àwọn àgbo yìí ní ọlọ́kan òjọ̀kan. Ẹ jẹ́ kí a gé bàrà yìí kéékèèké sínú apẹ àti èso bomubomu àti òbú òtóyọ̀ àti odidi atare kan. Jẹ́ kí a jó. Ṣé a ti jó? Ṣé wá rí níta jó yìí? A ti jó, a ti lọ̀, ó ti kúnná. Dédé kiragolis báyìí tó jẹ́ 75 cl ní kiragolis. Ẹ bá mi wá. A wá bu síbí mẹ́rin nínú powder tí a ti lọ̀ yìí, tá a ti jó yìí. Síbí mẹ́rin á dà sínú ike omi. Tó ti yé yín? Ike omi ragolis. Omi ọsàn wẹ́wẹ́ tá mọ̀ sí òrombó, òun là á dà sínú ẹ̀. Kìí ṣomi o, omi ọsàn wẹ́wẹ́ á dà sínú òkè. A wá da síbí mẹ́rin powder tí a jó yìí, á bù sí i. A máa jí papọ̀. Ṣọ́ọ̀tì kan láàárọ̀, tọ́ḿbìlà kan láàárọ̀, tọ́ḿbìlà kan ní alẹ́. Tá bá ti fẹ́ lò, ẹ jẹ́ ká máa jí papọ̀.
bí ó ṣe jẹ́ nìyẹn o fún ẹni tí nǹkan bá rìn nínú ara rẹ̀ tó ń sọ kúlúkúlú yálà àrùn ni tàbí ọfà àtèmi àti yín ọfà ayé kò ní bà wá taya tọmọ tẹbí tará àwọn nǹkan tí a lè ṣe òun náà ní eléyìí o oníyàn sí ọlọ́bẹ̀ sí ẹni tí bá fìfẹ́ jẹ́ náà ṣe àdúpẹ́ o ojú tí ẹ fi ń wò wá ojú náà ní fọ́ etí tí ẹ fi ń gbọ́ wá etí náà ní di ìbànújẹ́ wá kéré ó tóbi kò ní jẹ́ ìpín mi àti yín gbòrògbòrò ayé kò nílò fún àjọ orúkọ mi ò yí padà èmi ọmọ yín àbúrò yín olólùfẹ́ yín orúkọ mi ni Dr. Aviz Abolade ọmọ Aramide ire o ó di wọ̀ bí ọjọ́rọ̀.